Croeso mawr i chi i gynger Eisteddfod y Pasg Pandy Tudur. Fydd na ddim Steddfod Lenni yn 2021, ond mi oedden ni fel pwyllgor yn awyddus i gofnodi'r flwyddyn a cofio y flwyddyn rithiol sydd wedi bod ohoni. Diolch yn fawr iawn i'r holl gyfranwyr am fod mor barod i roi eu tema. Pasg hapus iawn i chi, mwynhewch y gynger, a mi edrychwn ni mlaen i'ch gweld chi yn Eisteddfod y Pasg Pandy Tudur yn 2022. Wedi bod yn rhan o'n calendar blynyddol hyd y gallai gofio o gystadlu, dosbarthu'r ribanna, penorthu'n yn y gigin, gosod bloda ac arwain. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael y cyfle i arwain yn Steddfod y Pasg ac erbyn deall, fi di'r trydydd cenhedlaeth o'n teulu i arwain yn y Steddfod. Mae'n fraint bod yr rhan o'r traddodiad. Thank you.
wedi arwain yng nghyfarod o pnawn a'r hwyr, a mi rydw i wrth y modd yn gweld unigolion yn dychwelyd flwyddyn ar ôl blwyddyn i gysadlu a'i gweld yn datblygu wrth iddynt fynd yn hun. Ar cyfarfod yr hwyr dwi wedi bod yn ei wneud, a mae cymaint o berfformiadau y bobl ifanc yn aros yn y cor. Dwi'n teimlo'n freintiedig iawn o glywed ei ddawn, a chael gweld ymateb y gynulleidfa hefyd. Mae rhywun ar fina ar ddechrau'r cyfarfod ac yn ceisio edrych drwy'r gynulleidfa am gystadleuwyr, ond mae'r ein cyrraedd bob amser. Rydym fwy na heb yn cael cyngerdd yn hytrach na chystadleuaeth. Be sy'n wych i weld ydy bod gwynebau cyfarwydd sy'n cael eu hadnabod yn genedlaethol yn parhau ddod i gystadlu'r Eisteddfod. Ac i ni fel arweinydd, mae hynny'n destun balchder ac yn arwydd o lwyddiant y Steddfod. Dyma beth wy'n gofio'r ar.
brwydro y macacw, rôl teithio i ben draw llu. Rôl chwilio am ryw lei o'r fwys, mi hwn mae rhys i wyrin. Mae heddiw di cyrraedd o'r diwedd, cafod yr oed o air ar fy mis. Hwn ydyw'r bore tragwyddol, caf cysgod ymreichiau fy rhys. Y bore hwn, dychwelaf yn nôl fel colomen, dychwelaf yn syth i'th mawr yn canu.
Dim steddfod y Pasg pan ddytudur eleni. Mi ydw'n un o'r arweinyddion fel rheol ac fi sy'n fel arfer efo'r shift ola i gloi'r noson. A mi fyddai'n colli cyfarfod pobl achos ers blynyddoedd bellach mae rwy'n di cael dod i nabod cystadleuwyr a'u cefnogwyr nhw yn aml iawn. Cystadleuwyr sydd yn ffyddlon iawn iawn yn dod ata ni bob blwyddyn ac yn cael croeso cynnes wrth gwrs. Ond hefyd, gwyneba newydd, wastad yn braf gweld gwyneba newydd. Ac eich bod, mae yna sawl peth, sawl eitem fydd yn aros yn y cog yna i am amser hir iawn iawn. Mae'r cystadlu yn aml o safon uchel ofnadwy. Ond hefyd mae un oson chwiliog braf ag anffurfiol. Felly, da ni'n cael y gorau o'r ddau fyd mewn fel petai. Da ni'n cael y safon, ond hefyd yr awyrgylch cartrefol braf. A dwi'n meddwl bod hynny'n gwneud ysteddfod y Pasg pan ddydydur yn ysteddfod go arbennig. Felly, edrych ymlaen ar gyfer 2022 i gael cyfarfod cystadleuwyr unwaith eto. Gyr hwyr daw hir oedd dwys, mae'r dydd yn ymbellhau. Ar drothwyr nos, mae'r ofnau'n crynhoi, ymhamgylch maent yn cael. Bo'n afori, I'm
I gawod am yr oes yn galw arno fi I ddod a golchi mwy o'i gyd yn afon calfari Ar dwyt yma fi Ar galon di Cana fe naid yn y gwaith A gaid ar galfari Yr Iesus sy'n angodd i dderbyn gadau saint i gobaith cario pyr a hyr a phob i'r lefodd raint yn glwyd yma fi ar dalwad di Cana fe naid yn y gwaith a gaid ar galfari. Gogoniant byth am dren y cymod ar glynhad Derbyniaf Iesu fel yr wyf a chanaf am y gwaed. Yr ddwyd yma fi, ar dalwad fi, canaf e naid yn y gwaed a gaid ar galfari.
yn ystyfod Pasg pan dy tydur. Er symud i'r ardal, mae wedi bod yn le'r plant allu perfformio oed ifanc iawn. Ac mae rhoi y cyfle neu'r plant yn bwysig iawn i mi. Mae ar adeg da o'r flwyddyn, mae'r steddfod cylch wedi bod. Mae pawb wedi cael rhyw hyder o'r steddfod ar rhagbrofion steddfod cylch, ac awydd can unwaith eto. A mae'n bleser gweld y plant i gyd ar y llwyfan. A rhoi drwy'n bennill bach i drio helpu nhw, neu helpu nhw fo rhyw ambell i frawddeg. A dwi'n mwynhau hynny'n fawr iawn. Ochr arall ydy'r parti fel arfer, da ni rhyw. Neu dwi'n siŵr bod na ddipyn o'n ni yna o'r ysgol Sul, neu o'r ysgol, a jyst rhoi rhyw barti bach ymlaen, a mae hynny'n neis iawn gweld bob yn cyd canu. Dim ond pwy sy'n yna, a pa gan maen nhw'n wybod. Mae pob yn dod ati i gyd canu. Pum yn dygar i'r lawer waith, do'r lawer Un peth arall dwi'n mwynhau ydy y baned ar y diwedd. I mi, dwi wastad yn neud y shift ola o'r baned, y gweld y coren dod i fewn, gweld un bobl dod i fewn i gan i emyn dros 60, neu y rei, chwarateg rei sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn, a dyn ni'n gweld nhw rwan ar y teledu wedi bod yn dod i'r steddfod dros y blynyddoedd. Ac yn mwynhau cael neud y siŵr bod pawb wedi cael eu baned a'i fechdan salad. Felly hi'r oes i steddfod Pasg pan dy tydur. L'alba si parra dalla luce l'ombra e la mia volta dal mio desire o dolci stelle e l'ora di morire un più divino amor al ciel vi scombra. Pupille ardenti, o voi senza ritorno stelle tristi, spegnetevi in corrotte, morir debbo, veder non voglio il giorno, per amor del mio sogno e della notte.
Derfydd melfed, derfydd sidon.